Makho a? Nu la sa ngai am? Ha? Thiam ha? Sa bai. Tuni la na sa ding. Acha. Aphai an masa le chun na, nang Tinsong tun hi na. An masa nang. Makho na hung tham boy. Kei jong na nu la sa ding hi ka vet nom dan dan. Ka la sa vet nom he. Ka la sa vet nom he. Na nu la sa via ka ji. Hai. Ana chi o, keiho, hung kigong ti nom dang. Tahi. Kimi la sa nai le vet diu hi. Na nu la sa na vet nom Makho. Makho, nun la sa ding jin na thanom kei. Tahi hoina. Nu la sa. Ken hin ka ga vet han di hi. Amen, alopi ngai lencha. Tui ama ama e. Tui tho di chu na. Ipi pi ham ngari ho to jong akisu a nip chu na. Ahoi thei dan ji. Hai, nanao, nian hi chu boy. Church secretary. Houin chulai dunga hi relief ho umin, sopi in le lou kihal ho, houin kom tah hi um u hi. Mun chu Lajangphai Church. Asan sa sai phat le, houbung finance secretary pa, aman phat le, Akhatna a, thil dang sanga akhatna a, thu hi akhatna a koi jing thei nei hi tina. Nu la sa ngai am? Hang. Thiam ha? Sa bai. Kimin la lhen tu le. Damsel a kimu kah lai seuvin nabonchauvin. Sun chim chibai le, jan tun mangpha.